Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Obat ampuh untuk mengatasi batuk dan pilek pada anak atau balita. Tubuh anak-anak sangat sensitif dan mudah dipengaruhi oleh perubahan mendadak suhu lingkungan. Jika sistem kekebalan tubuh lemah, maka tubuh akan dengan mudah menjadi demam atau pilek. Batuk, hidung tersumbat, flu, dan pilek adalah jenis penyakit yang ringan dan umum. Namun, banyak orang benci pada obat, terutama anak-anak, sehingga mereka sering membiarkan tubuh menyembuhkan diri sendiri. Jika anak-anak merasa tidak nyaman ketika menggunakan obat-obatan dan melihat bahwa itu tidak terlalu efektif, maka cobalah untuk menerapkan pengobatan rumahan yang alami untuk mengatasi pilek yang membantu anak-anak sembuh dengan cepat dan aman. Berikut adalah cara alami untuk menghilangkan pilek yang bisa dicoba di rumah. 1. Jus lemon hangat. Air lemon adalah cara alami yang pertama untuk meredakan pilek pada balita dan anak-anak. Asam sitrat yang terkandung dalam lemon dianggap sebagai obat pilek alami yang efektif untuk anak-anak. Lemon juga mengandung banyak vitamin C yang dapat merangsang sistem kekebalan tubuh dan menghilangkan racun dalam tubuh. Kamu juga dapat menambahkan sedikit madu ke dalam campuran untuk meningkatkan efek bakterisida. Gunakan 1 hingga 2 kali per hari sampai ingus habis sepenuhnya. 2. Bawang putih. Bawang putih dianggap sebagai bahan baku untuk pengobatan rumah yang efektif untuk pilek pada anak-anak yang sangat aman dan sangat efektif. Caranya, dengan merebus sekitar 250 ml air dan campurkan 4 siung bawang putih cincang dengan sedikit garam. Cara ini dapat bekerja untuk menghilangkan dan membersihkan racun dalam tubuh. Anak-anak dapat minum solusi ini 2 kali sehari sampai penyakit mereka sembuh. Selain itu, kamu juga bisa memanggang bawang putih sampai harum. Lalu, angkat bawang putih. Tumbuk bawang putih sampai halus dan tambahkan sedikit air dan minumlah 1-2 kali sehari. 3. Jahe. Jahe memang terkenal sebagai pengobatan alami untuk menghilangkan demam dan pilek. Untuk membuat jahe sebagai pengobatan untuk pilek pada anak-anak, kamu harus memasak jahe dalam air dan kemudian menambahkan sedikit gula atau madu untuk diminum 2 hingga 3 kali sehari. 4. Bilas hidung dengan air garam. Lendir yang tersangkut di hidung menjadi lem dan sering menjadi penyebab pilek pada anak-anak. Karena itu, kamu bisa membilas hidung anak-anak untuk menghilangkan lendir yang menyumbat dengan air garam sehingga dapat berfungsi normal kembali. Tuangkan setengah sendok teh garam ke 1/4 liter air. Kamu dapat menggunakan botol tetes. Tuangkan air garam ke dalamnya dan jaga agar anak menghadap ke atas untuk membiarkan air garam mengalir ke hidung. Kemudian, semprotkan air garam ke hidung. Saat menyemprot hidung dengan air garam, ingat untuk mengatakan padanya untuk bernafas ringan agar air garam masuk ke hidung lebih dalam. 5. Minum banyak air putih hangat. Minum banyak air dapat membantu untuk membasuh beberapa lendir yang terjebak di tenggorokan. Minum air hangat dengan sedikit jus lemon adalah salah satu obat rumah alami untuk meredakan pilek pada balita dan anak-anak yang harus kamu coba. Yang dapat membantu anak-anak menghilangkan ingusan. Kamu bisa mencampurnya dengan gula atau madu jika anak-anak tidak terbiasa dengan rasa asam lemon. Sebenarnya, masih banyak lagi obat alami yang bisa meredakan pilek pada anak-anak, seperti sup ayam, madu, dan lainnya. Sekian, semoga bermanfaat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.